Praise the Lord, hallelujah. Naimbag nga aldaw yu amin, patpatgen nga kakabsat nga agdengdengeg. Kada kami iti daytoy nga aldaw, kablawan kayo, ti napateg nga nagan niya po tayo nga Hesus Kristo. Isa manubot ken mangisalakan kada tayo. Kablawan kayo ti daytoy nga aldaw, iti naimbag, naragsak nga Paskwayo, iti daytoy nga aldaw. Patsek launay nga iti daytoy nga aldaw, adda kayo nga mangpanpanunot no anyada dagiti masapul nga aramidan tayo iti kaaldawan iti Paskwa into no Biyernes no anyada dagiti masapul nga maisagana tayo tapno no adda ti pagsasangwan tayo kadagiti uneg dagiti pagtaingan tayo. Dagita ti panpanunutan tayo itatta kadagitoy nga aldaw. Dagiti may sagana tayo, dagiti may sagot tayo. Ken nadumapay nga naduma-duma nga programa nga ramidan tayo iti kaaldawan iti Paskwa. Madaydayaw tinapatig nga nagan ti Apo. Gamiti daytoy nga aldaw, may sakabanag manenti kayat ko nga idanon kada kayo tapnon dagiti sao ti Apo isuda kumat ti kang runaan nga masapul alaglagipen tayo ken pagbiyagan tayo kadagitoy nga aldaw ken iti daytoy panang celebrar tayo iti makunkuna nga Paskwa madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. So iti panagpatpatuloy tayo ti aramid tayo itay ti daytoy nga aldaw. Sapay kumanga nga ti Apo ti mangbendisyon kada kayo kabayatan na nga agbuybuya ken agdengdengeg kayo kada kami ditoy Commission for Christ Fellowship. Tapno no kayat mi manen nga idanon kada kayo dagiti agkakapateg nga sasao iti Apo kada kayo itatta ket saan mi kayat nga agliway kami iti panangi share mi kada kayo, panangi danon mi kada kayo. Kada iti sasao ti Apo, tapnon iti kasta, ket saan tayo man lang amaliwayan, ti panagdengeg tayo. Kada iti mensahe iti Apo, kada iti panagbiag tayo, kabayatan na, nga adda tayo iti panawen, wenno alaldaw, kakabsat iti lockdown. So nga kasapulan tayo di sao ti Apo nga mangtaraon kadagiti biag tayo nga na espirituan. Praise God. Hallelujah. So iti daytoy nga aldaw kayat ko nga basayan kada kayo. Iti teksto nga nakpakibinalakadan kada kayo itatta iti daytoy nga aldaw. Sao ti Apo amay saan napateg nga maamuan tayo iti daytoy nga aldaw nga makatulong kada tayo kakabsat kadagiti panagbiag tayo nga na espirituan madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Dito Lucas Kapitulo 2 versikulo 7 kunana ditoy ianak na ti inauna nga anak na alalaki ket binungon na iti lampin sana inpayda iti kulloong taawan pagyananda iti pagdagusan. Ulitek kadida ito'y maudi apaset na dito'y kakabsat. Kunana dito'y binuon na iti lampin sana inpaida iti kulloong ket awan pagyananda iti pagdagusan. Agkararag tayo kadi. Apo iti daytoy nga aldaw dagiti saom ket naibasa dawatek kadikan ka o Diyos, nga dagitoy nga saom, nga inak pamukanayan, nga iburay itay ti daytoy nga aldaw, dawatek kadikan ka Apo Diyos nga bendisyonam dagiti kakabsat nga agdengeg. Ipakaawat mo kadi nga naimbag ti saom kadakwada, dawatek kadikan ka Apo Diyos, nga ti pan nakabalin ta Espiritu Santo, isukuma ti agkonbiktar ken mangipakaawat nga naan-anay ti kay papanan ti saom itatta nga kayat mo nga ipakaam mo kada kami
iti daytoy nga aldaw, Apo Dios. Agpatingga dagiti pannakaawat ken pannakaammo iti sao, Apo. Ngem iti daytoy nga aldaw, Apo, agsao ka kada kami. Tapnon maamuan mi man kaditi kinapateg. Daytoy a mensahe iti daytoy nga aldaw, Apo Dios. Bendisyonam ti adipen mo, dawatek kadikan kaapo nga aramaten na kadi nga kalasugan ti bendisyon. Tapnon iti kasta, Apo, dagiti kakabsat, marik nada kuma ti presensyam, marik nada kuma, Apo Dios, iti sagid mo kadagiti biagda, marik nada kuma ti kaddam kadakwada, amami nga man nakabalin. Ket o Dios, agministro ka, ang sangapada kada kami ita iti daytoy nga aldaw. Amay kaputinagan na Jesus nga po mi, dawatek amin dagitoy. Amen. Praise God. Hallelujah. Manipod kadagitoy nga sasao ni Apo Dios, wenno kadagitoy asao ti Apo kabsat. Iyag ko kada kayo ti maysa nga sungbat iti maysa nga saludsod. Kunana ditoy awan lugar ni Jesus. Daytoy ket maysa nga sungbat kakabsat. No, adda ti saludsod, adda ang met garod maited wenno maipaay nga sungbat. Isu nga kabayatan na nga agpatpatay nga tayo kakabsat, iti daytoy nga mensahe, makita tayo ti kay papanan, dagjay saludsod, dagjay sungbat, ang makita tayo itata iti daytoy nga aldaw, tapnon malawlawagan, dagiti panpanunod tayo, iti daytoy nga mensahe, nga awan lugar ni Jesus. Isu nga iti daytoy nga aldaw, padasen tayo nga ilawlawa, iyon uneg, iyad ado, iti panagpanunod tayo, tapnon maikkan tayo, kuma iti lugar ni Apo tayong Jesus, kadagiti biyag tayo, wenno kadagiti puso tayo, madaydayaw tinapateg, nga naganti Apo kabsat. Ita iti daytoy nga aldaw, iti daytoy nga lawas, celebraran tayo iti makunkuna nga Paskwa. Celebraran tayo ti pannakayanak ni Apo tayo nga Jesus. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Dayto iti dakkel nga pakaistoryaan iti lubong tayo kakabsat. Iti pannakayanak ni Apo tayo nga Jesucristo. Sa nga lubungan daytoy nga pakaistoryaan iti pannakayanak ni Apo tayo nga Jesus. Ket imay ditoy ni Apo tayo nga Jesus, tapnon iyag na, itad na, iti dakkel at trabaho kakabsat, ana ipabaga ken kuana. Dakkel a misyon daytoy, nga imayan na iti sangalubungan. Anya daytoy a misyon, wenno dakkel at trabaho, nga imayan ni Apo tayo nga Jesus, ditoy lubong kakabsat. Ti misyon na ket isu dayjay pannakasubot dagiti tattao na. Pannakasubot dagiti pinarsuana. Pannakaisalakan, panagsubli iti tao ken ni Apo Dios, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kakabsat. Ket daytoy a misyon ni Apo tayo nga Jesus kakabsat, ket inaramid ni Apo Dios, tapnon iti kasta, ti tao anapukaw, ti taong anayaw awan, agsubli kumaken kuana, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Manipod iti daan nga tulag, dagiti mamadto, nagsaudam may mapan iti nakayanak, ni Apo tayo nga Jesus, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Naduma-duma dagiti mamadto, nga nang ibaga, nga dati mayanak nga ubing, at damayanak nga Emmanuel, kakabsat. Ket dayta apan nakaipasngay,
iti maysa nga ubing, ket agtaod iti maysa nga babae nga birhen, balasang a birhen, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Daytoy ti inaramat ni Apo Dios apakaipas ngayan, pagtaudan, daytoy nga Jesus, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Iti pa nagpatuloy tayo, basahin tayo kakabsat, iti Isaias Kapitulo 9, versikulo 6, Isaias chapter 9, verse 6, kunana ditoy, naipasngay kadatayo ti maysa nga ubing, adda ubing alalaki, naitad kadatayo kat isunto ti mangituray kadatayo, maawagan to ti nakakaskas daaw, mamagbaga, man nakabalin a Diyos, agnanayon nga amati prinsipe, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Daytoy ti naipadto, manipod kanimamadto nga Isayas, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kabsat. Nagtaod, daytoy kanimamadto nga Isayas. Uray pa iti Isayas Kapitulo 7, versikulo 14, Isayas Kapitulo 7, versikulo 7, kunana ditoy, ngarod, ti mismo mang ngarod, ti Apo, a mismo mang tedken ka ti pagilasinan, daytoy agsikogto ti maysa agtutubo abalasang, aganak to iti lalaki ket panaganan nanto iti Emmanuel, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Dagiti naka igapuanan wenno padto kabsat tapno iti kasta mapaneknekan ken makita numayanak metlaeng daytoy nga Jesus wenno saan kabsat. Isu nga nabayag daytoy apanawen, nabayag daytoy nga aldaw, ket mabalin ako na dagiti tao idi mangegda daytoy apadto nga danto ti mayanak nga ubing. Nga kunada sa dinungay iti ayan iti ubing a mayanak nagbayagen awan metpay. Kanon to nga rod dayta ati pannakayanak mabalin kuna dagiti tattao idi anakangeg iti daytoy apadto ni mamadto nga Isayas kabsat. Isu nga awan hanga mayanak dayta nga ibagbagam mabalin nga kunada idi ken ni Isayas, nga manaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo, iti kamaudyanan na, natong palmet laing iti naipadto, manaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo, natong palmet laing iti naipadto, manipod iti Isayas, natong pal ditoy, baro nga tulag, manaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ditoy, Lucas Kapitulo 2, versikulo 1, agpating kati versikulo 7, kakabsat. Mabasa tayo ditoy, dahil siya magbamano, apaset tinasantuan nga surat. Nga mangipaneknek, nga ti Mesias, weno niya po tayo nga si Kristo kat mayanak. Versikulo 1, kunana ditoy, kadagidingal daw, impaulog na emperador, Augusto tibilin, amay lista ti amin nga umili, temperyo ti Roma. Verse 2, kunana ditoy, dahito ti umuna asensus, anaramit idi madama, a gobernador ni Quirino, ijay Syria. So, nangrugi ti census, kapsat, nangrugi idi census, idi sakbay, idi mayanak ni apo tayo nga, idi sakbay nga mayanak ni apo tayo nga sus, agsipod ta, nadamagdang, at dati mayanak, amaladaga, nga mangituray to ti pagarian, iti entero nga lubong, kakabsat. Isu nga, nangipaulog, iti gobernador, iti Syria, nga da iti census. Isu nga, kadagiti unaldaw, hanpeng adda pa lang iti census. Isu nga, awagan tayo data ti 2020, iti census 2020. Anya ti census itata nga agdama, kadakilan, ang census itati agdama, kakabsat, ti census itata, nga patpataudan iti sa kalubungan, iti dahi parang kita da, iti kaadu ti kaysas itata,
iti coronavirus. Iso daytoy itata ti dakkel akit kitaan iti census 2020 no kasano ti tamtamaan iti COVID-19 kakabsat. Iso daytoy itata iti kitaan iti sangalubungan. Iso ti kitaan iti sangalubungan no manon iti kaado dagiti cases iti coronavirus kakabsat. So nga tilubong itata malipatan na iti panakayanak niya po tayo nga sus. Tilubong itata kitaan na ti cases dagiti cases ti coronavirus. Cases iti coronavirus. Numanot matamaan na iti may sangal daw. Numanot ti may matay iti may sangal daw. Nudadumas antay nga maamuan. Numanot ti malaingan iti virus kabsat ti laeng maamuan tayo no mano dagiti matamtamaan agsaksakit iti coronavirus ken no mano dagiti matmatay saan tayo maamuan no mano dagiti malalaingan iti may sangal daw kabsat isu nga kitaan isu daytoy tinangrugyan iti census dito versikulo 2 versikulo 3 kunana iti kasta na pan iti tunggal may sa iti ili na tapno nagpalistada. Agsipod nagtaod ni Jose, iti kapututan ni David, pimanaw iti ilit, Nazaret, iti Galilea, ket napan iti ilit, Bethlehem, iti Judea, iti Bethlehem, anakayanakan ni Ari David. Kadwa ni Jose, ni Maria, itulag, nga asawain na, iti panagdalyasat na. Masikog iti ni Maria. Verse 6. Ket idi adda ija Bethlehem, dimteng ti oras, nagpasngay, ti panagpasngay na. Verse 7. Inyanak na ti inauna, nga anak na alalaki, ket binuon na iti lampin, sana inpaidda ti kulloong, taawan pagyananda, iti pagdagusan. So, daytoy itata, kakabsat, tikit kitain tayo, daytoy verse 7, Diyay panakayanak niya po tayo nga sus, nga awan iti naipaiidam ken kuana, ket awan iti lugar na iti pagdagusan. Awan lugar na iti pagdagusan. So, kitaan tayo itatat dito, verse 7, adati dua nga banag amangted, iti pagsidaawan tayo, pagsidaawan kanyak. No apay daytoy, anapasamak ken aramid, iti daytoy verse 7. Dua banag itim nakita ditoy na ipaidam ti kwarto na ipaidam ken ti bendisyon ket na ilabas wenno na iyadayo kakabsat na iyadayo na ipalabas daytoy imbas kumanga maawat iti bendisyon ngem haan nga maawat kakabsat saan nga maawat. Isu nga kitaan tayo itatatipan, iti panagpatuloy tayo iti daytoy nga bigat. Ti kwarto ket na ipaidam. Ti kadda da Jose ken Maria, iti Bethlehem, gaputa mapandaag pa sensus, mapandaag pa ilista iti Bethlehem. Isu nga dadat iti Bethlehem, kapsat. Isu nga kasapulan da, iti kadadat iti Bethlehem, kasapulan da iti pagyananda, iti panagpasngay ni Maria. Ket napanda iti maysa nga pagdagusan. Ket iti kadada, iti uneg, iti pagdagusan, sanda nga inawat ida, agsipod ta awan iti lugar da. Awan iti lugar da. Adda ti maysa nga pakaistoryan iti maysa nga lalaki kabsat sakbay nga patpatuloy tayo. Maysa istorya daytoy. Adda ti maysa nga lalaki nga napan iti hotel ket nagsaludsod iti front desk. Nagsaludsod iti front desk. Ket kunati ket kuna daytoy lalaki
nga daijay ket kunati lalaki nagsaludsod ije prandes ket kayat na iti ag check-in, kayat na iti agdagos iti may nga hotel. Ket kuna daytoy prandes nga awan iti lugar nga pagyanan na gaputa napnon dagiti kwarto. Awanen iti bakante iti kwarto. Ket ti lalaki kunana agsaludsudak man ken ka sir kunana nagsaludsod ije prandes daytoy nga lalaki akayat na iti agdagos when ag check-in iti dayta nga hotel. Ket kunana daytoy lalaki. No ni presidente ti Amerika ket umay ita nga rabii ket agkid daw iti kwarto ikam kadi. Dayta ti saludsod. Daytoy lalaki iti daytoy nga prandes. Iti day lalaki iti adat iti prandes. No ti presidente ti Amerika ket umay ita nga rabii ket agkid daw iti kwarto ikam kadi. Dayta ti saludsod ken kuana. Daytoy ti saludsod daytoy nga lalaki. Ti sumbat kakabsat daytoy prandes. Dati adda iti prandes. Wen kunana adda ti itadmi a kwarto ken kuana. Saludsod daytoy wen ti sumbat manen daytoy a lalaki. Wen inbaga manen daytoy nga lalaki iti daytoy adat iti prandes. Ti lalaki kunana saan nga umay ita nga rabii. Mamati ak kunana nga ti presidente saan nga umay ag check-in ita iti daytoy nga hotel iti daytoy nga rabii. Ket sukuna daytoy nga lalaki di la mabalin nga alaek dayta a kwarto a para kanyak itata iti daytoy nga rabii. Dayjay ti saludsod daytoy nga lalaki. Kaya't nga sa uwen kaabsat ijay hotel at dati nakareserba saan nga amin nga kwarto ijay hotel ket nakargaan amin ngem adda laeng dagiti sumagmano a kwarto wenno adda ti dua wenno may sa a kwarto nga maireserba laeng nga saan ako para nga saan makaokuparan iti dayta nga rabii kabsat. So ako na dayto yung lalaki di la mabalin nga laek di la mabalin nga agpay kanyak dayto a kwarto kunana. So nga kitaan tayo kakabsat no kumal ti prandes wenno daytoy housekeeper kakabsat inikanda ti gundaway daytoy nga agasawa iti prioridad. Iti kanda iti may nga prioridad daytoy nga agasawa. Ta kasapulan da ti pagyanan. Kasapulan da iti pagyanan. Ket kayat da ti maadaan iti kwarto. Ngem saan tayo nga amuno anya ti panunot daytoy prandes wenno daytoy housekeeper no anya ti sitwasyon kakabsat. Gilaeng ammo tayo ket awan iti lugar iti pagdagusan. Awan iti lugar iti pagdagusan. Ngem kadaydi at tiyempo mabalin nga ni Jose nagpakpakaasi ama kay sarsarita iti prandes. Nga masapul nga ikanda kuma iti may nga lugar. May nga kwarto nga pagyanan dagitoy nga agasawa. Mabalin nga kunana o kita nyo sir, ma'am, kunana, mabalin ako na ni Jose. Dahil yung asawak, dandanin nagpas ngay. Kasapulan na iti pagyanan. Di lang ka di mabalin nga ikanda kami manlaeng iti may isang lugar. Kuna da ito. Jose siguro iti dayding at tiyempo. Kakapsat. Nabanbanog ti asawak. Ket mabalin ako na nakita inyo ti asawak. Nabanlugen. Ket kayatnan iti aginan na. Agsipod tamasikog. Dandanin agpas ngay. Mabalin ako na ni Jose. Iti daytoy housekeeper wenno iti daytoy prandes nga adat ijay hotel kakabsat. Ngem dagitoy adat dagitoy nga empleyado handa nga inikan iti prioridad. Handa nga inikan iti gundaway nga agdagos man laeng. Dagitoy nga gasawa iti uneg iti pagdagusan kakabsat. Aso nga kun nakita kada iti kapadasak kada iti panagtrabaho iti hotel saan nga amin nga kwarto ket maakoparan iti maysa nga rabii adalaeng iti maysa
wenno dua nga kwarto nga bakante kakabsat. At dagitoy dua a kwarto ang mabakante pang emergency. Dagitoy dua a kwarto ang maibati. Iti dayta nga rabii. Ang mga lakit di no adda dagiti guest iti dayta nga rabii ket handa nga kayat dayjay kwarto a paggananda ket agreklamo da ket mapanda ijay kwarto. Hanmi kayat dayjay nga kwarto. Hangko kayat hammi nga kayat dayjay kwarto nga interview kada kami. Masapon nga iyakar da kami. Kuna dagiti guest no duma ket mapanda ijay agreklamo. Ket no duma dagitoy front desk dayjay na ireserba nga kwarto, dayjay adda kwarto nga bakante ket isu ti itadda tapno iti kasta ket awan man laeng iti aberya iti dayta nga rabii wenno problema iti dayta nga rabii kakabsat. Isu nga mabalin akasta ti pasamak iti panawen dagitoy nga gasawa da Jose ken Maria. Nagreklamo da ngem awan iti naited nga lugar a maipaay kadakwada. Kakabsat, awan iti lugar ama ipaay kadakwada. Iso, kung nakitatay ti kwarto ket na ipaidam. Iso nga, naladingit nga istorya ket nagbalin anak ladingit iti pasamak. Iti kalpasan, iti nasurok, adwaribon atawen. Na Jesus, aginggan, ita adda paylaeng, awan paylaeng iti lugar na. No daduma, iti biag, iti tao. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo. Gaputa awan iti masarakan a lugar iti panagpagyanan iti puso iti tao. Gaputa awan iti lugar a pagyanan iti puso iti tao. Isu nga awan iti lugar na. Awan iti bakante iti puso iti tao. Kapsat iti lugar ni Apo tayo ng Jesus. Isu nga sarsarita kada kayo ita iti dayto nga rabi iti dayto nga daw nga awan iti lugar ni Jesus. Ngam iti daytoy nga aldaw kabsat. Padasan tayo kumanga nga ikan iti maysa anapateg nga kayat na iti sumrek kada iti puso tayo ita iti daytoy nga aldaw. Kakabsat. Kayat na iti sumrek kada iti puso tayo ita iti daytoy nga aldaw. Isu nga ikan tayo kuma iti pagyanan na kada iti biag tayo madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo. Dito libro ti Revelation when Apokalipsis chapter 3 verse 20 kunana ditoy denggendak addaak ngagtaktakder iti ruar ket agtuktuktukak iti ruangan no adda makangeg iti timek ko ket luktan na ti ruangan sumrekak to iti balay na ket agkalanglang kamto nga mangan madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo. So iti daytoy ngal daw patpatgen nga kabsat ni Apo Jesus, kayat na iti sumrek, iti biag mo, kayat na iti sumrek, di tapusom, kat iti dayto nga daw, kuna ni Apo Jesus ken ka, agtuktuktukak, dayta ti mensahe, ti Apo kada tayo ita iti daytoy nga daw, kakabsat, no adda ti lugar na kadagiti puso tayo adda lugar na kadagiti biag tayo kunana agtuktuktukak iti ruangan madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo adda ka di lugar na ken ka ita iti dayto nga daw wenno awan iti lugar na ken ka iti dayto nga daw ngem ni Apo Jesus inatta agsalsaludsod ibagbagana nga agtuktuktukak dayta panagtuktok ni Apo Jesus, panagpakaasi. Dayta panagtuktok na lukatam kuma, dayta puson, tapno iti kastap pastrekem, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Isu ako na no adda makangeg iti timek ko, luktan na. Isu dayta panagtuktok-tuk, itata ni Apo Jesus. Mangeg mo kuma, dayta panagtuktok, nakan ka iti dayto nga daw. Ni Jose nagtuktuk-tuk, nagpagpakaasi. Itadda kuma, iti asi, itadda kuma ti ayat. Uray kumalaeng ni Maria. Uray nilaeng kuma Maria ti naikan iti gundaway. Nga
naipastrek iti may nga pagdagusan tapnon ije aginana. Ngam awan ti gundaway na. Handa nga inikan iti gundaway na. Kakabsat, iso nga naipaidam kadakwada, iti may nga kwarto ama ipaay kadakwada. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti apo. Iso nga awan ti lugar iti panagpakaasi. Awan ti lugar iti panagtuktok. Ngam ni Apo Jesus kunana agtuktuk-tukak iti ruangan. Kat mga denggan nyo kuma, iti timek ko, kat lukatan nyo kumagat, kayat ko ti sumrek kada kayo. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti apo, kat lukatan dak kuma. Ngam anya ti sungbat, awan lugar, awan ti lugar, awan ti lugar. Iso nga kakabsat, nunad duma awan ti lugar ni Apo Jesus, kada tayo, kada iti biyag tayo. Tikat di ado ti lugar na, kada iti biyag tayo itata, kada gito'y nga daw, kada gito'y nga panpanawen, kat tiyempo ti negosyo, tiyempo git diti kinaagawat, tiyempo git diti ta panagtrabaho, dagito'y ti ado nga tiyempo tapnon isong, iti addaakan kanayon, anapunno kada giti panpanunot tayo, napunno kada giti puspuso tayo, iso dahito iti mangpunpunno ko tayo, iso nga awan ti lugar ni Apo Jesus, kada giti biyag tayo, kakabsat gapo ti kinaado, ti trabaho, kinabisi tayo, kinagaget tayo, kinaalerto tayo, kanda dumapay. Kakabsat. Ngam kitaan tayo kadi itata, ti sao ti Apo. Dito Deuteronomio, chapter 8, verse 18, kunana, laglagipan nyo at ti Apo a Diyos yo, timangtad kada kayo, tapnon bumaknang kayo, aramiden na daytoy gaputap, napudno pay laeng agpapan ita, iti nakitulagan na kadagiti kapuunan nyo. So, makita tayo dito ay kapsat, laglipen nyo, ni Apo Diyos kunana, iso timangtad kada kayo, ti bilag tapnon, bumaknang kayo, kayat ni Apo Diyos, garumang ay kayo, kayat ni Apo Diyos, kanabahan legi tayo, ayayatan na kapsat. Ngam ti panpanunutan tayo, ti panpanunutan tayo kumalae, ti panpanunutan tayo laeng itata, kat dagiti kinaado, nga sangwen tayo, kadagiti nakadado apan panunutan tayo, nga trabaho. Ngam gitain tayo dito, verse 19. Verse 19. Kunana, nulipatan nyo ti Apo a Diyos yo, kat agdaydayaw kan agserbi kayo kadagiti sa bali adi Diyosen. Balaagan kayo itangal daw, ngawan dua-dua, madadael kayto. Madadael kayto. So, kakabsat, makita tayo dito verse 18, dito verse 18, inted iti Apo, ti kinarangay, panagbaknang tayo, sanikwa, itad amin iti Apo dagitoy. Haan tayo nga, haan nga dagas dagitoy, haan tayo nga pagabasulan dagitoy. Nga maadda kada tayo, kakabsat. Ngam ti pagabasulan tayo na duma, ti pagkurangan tayo na duma, kakabsat, awan ti lugar ni Apo Diyos, kadag iti biyag tayo. Awan iti lugar, kadag iti trabaho tayo. Awan lugar ni Apo Diyos, kadag iti bibiyag tayo. Gabuta, napunno tayo kadag iti oras ti panagtrabaho, napunno tayo kadag iti oras ti panagpanpanunot tayo, no anyada, dagiti maala tayo, no anyada, dagiti maramidan tayo, awan ti panunot tayon, kadag iti nadyusanan na banbanag, awanan iti lugar ti panunot tayo, iti panagserbi tayon, panagdaydayaw tayon kani Apo Diyos, puro trabaho, trabaho, trabaho. Aminen, aldaw, tayo aminen, awan aldawen, awan orasen, nga maitad tayon kani Apo Diyos, kakabsat. Isu nga kastoy daytoy, lugar nga nagdagusan, wenno napanan da Jose kan Maria, awan lugar ni Apo Jesus ijay. Awan lugar ni Apo Jesus ijay. Isu nga kastoy ti biyag, iti tao, itata. Isu nga kunana dito nulipatan nyo ti Apo, kat agdaydayaw kayo, kat agserbi kayo, kat agdi siya baling adi Diyosen, balaagan kayo kunana, balaagan kayo, warningan kayo kunay iti Apo, madadael kayo. Madadael kayo to, kunana. Isu nga daytoy kumat panpanunutan tayo, kakabsat. Isu nga ikan tayo ti lugar ni Apo Diyos, sakbay, nga dumteng daytangal daw, nga panakadadael. Di tayo amunoan niya, dahi ta panakadadael, nga ibagbaga na ditoy. Sakit,
Wenno dayta dagiti matrabahuan tayo, dagiti masapsapulan tayo, ket mapukaw da iti apagkanito laeng. Madadael da iti apagkanito laeng. Pagkabsat dagitoy. Apay ngamin, alaen ti apo dagitoy, dadaelen ti apo dagitoy. Apay ngamin, gaputa, nalipatan nyo ti apo, nalipatan tayo ni apo Diyos. Nalipatan tayo ti agdaydayaw ken kuanan. Nalipatan tayo ti agserbi ken kuanan. Nalipatan tayo ti agkararag ken kuanan. Nalipatan tayo ti agbasan ti sao ti apo. Nalipatan tayo ti agdengeg kadagiti sasauna. Ngay palpalasat na iti online, na ipalpalasat na kadagiti TV, ipalpalasat na kadagiti agdipen iti Dios, kadagiti YouTube, kanda dumapay, na dumad-duma, dagiti raramaten, dagiti mga kasaba, ayat tapnon iti kasta ayat milaeng, amaidanon ti mensahe kada kayo, patpatgen akakabsat. Isu nga kunana, di yu liplipatan ti Diyos yu, kat agdaydayaw kayo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti apo. Ket di tayo kumaliplipatan ti agserbikan kuana. Ket duma tinang daydayawan tayon, ti palayang pagserbyan tayon. Trabaho, kwarta, sanikwa. Kenda dumapahay, malipatan tayon ni Apo Diyos. Nga mangmangted kadagiti kinabaknang, mangmangted kadagiti addan kada tayo. Ngam amuyo kadikabsat. Dagiti skills yo, dagiti talento nga kada kayo, dagiti trabaho yo, dagiti kinalaeng yo, nga agtrabaho, inted amin ni Apo Diyos. Ipaay amin ni Apo Diyos dagitoy, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Ngem di tayo kung mga lipatan ni Apo Diyos. Isot naggapuan na amin dagitoy, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Anya pa iti malipatan tayo, kabsat, anya pa iti awan ti oras na, awan ti lugar na kada tayo, awanen iti lugar na kada tayo, ti laing addan lugar na kada tayo, kat dagiti ragragsak. Aglalaw itat nga Christmas, itat iti kaldawan ti Paskwa, ragragsak ti sapsapulen iti tao itata. Iti umuna nga Timotyo, chapter 5, verse 6 kunana, ngem ti balo, ngagbibiyag iti nalibungan aragsak, may bilang anatayen, oray no si bibiyag. So, magkita tayo ti ragragsak dito kunana. Agbibiyag iti nalibungan aragsak, may bilang anatayen, oray no si bibiyag. Kakabsat, ti kasasaad tayo itata, oray no si bibiyag tayo, ket agbibiyag tayo, kadagiti na inlubungan aragragsak. Ragsak dito, ragsak ijay, party ditoy. Kenda dumapay nga plan-planwen tayo nga aramiden. Iti dayto iti aldaw kaldawan iti Paskwa. No agbiag tayo kadagiti lain lubungan aragragsak. Kunana ditoy may bilang anatayen oray no si bibiyag. Oray no si bibiyag. Isu nga, dagiti biyag tayo kumanga na espirituan. Han tayo nga ipalubos, nga patayen, dagiti na inlubungan nga ragragsak. Madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Di tayo ipalubos, nga dagiti na espirituan, abiyag tayo ket dadaelen, pukawen, ni Satanas dagitoy. Ti panawen, tayo itata ket panawen nga agalerto, ni Satanas kadagitoy nga laldaw. Kakabsat. Tapnon kayat na, unakmanen nga patayen, dadaelen, pukawen, dahita biyag mo nga na espirituan. Dahita biyag mo nga na espirituan. Kayat ni Apo Diyos. Kaya't numakita na nga mapukaw dahita, maragsakan, agkat-katawa ni Satanas, iti kasta. Iso nga, kakabsat, iti daytoy, inton kaldawan kuma iti Paskwa, di tayo kumalablabsen, dagiti ragragsak, nga maaramid ka, dagiti uneg, dagiti pagtaingan tayo. Ang mga lakat din numalabsan tayo, dagiti ragragsak, nga maaramid ka, dagiti uneg, dagiti pagtaingan tayo. Di tayo mapupuutan, ni Satanas umay, agtakaw, agdadael, ken pumatay. Iso nga, kakabsat, ang mga lagad di
No day tangal daw, di tayo mapupuutan. Tibiyag tayo nga na espirituan, mapukaw, ket nadadael gayamen, naago gayamen, iti kabusor. Sa malipay, iti Roma, Kapitulo 13, versikulo 12, patinggati versikulo 14, kunana, lumabasen ti rabii ket bumigaten, iwaksiyo, dagiti aramid ti sipnget, ket ikawas tayo, dagiti igam tilawag, agbiag tayo anatakneng, kasat tattaong adday tilawag, awan na labes, apa nagragragsak, so makita tayo dito'y, awan tinalabes, apa nagragragsak, ken panagbartek, awan kinadarrep, ken naalas nga aramid, ket awan tiap apa ken imimon. Ikawas yu ket di ni Apo Yesu Kristo akas armas yu ket sarang isardeng yun ti paggustuhan ti dakas at rigagay dagiti magbagiyo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kakabsat. Isu nga makita tayo iti daytoy nga aldaw. Dayto ibalaag ni Apo Dios kada tayo itata tapno iti kasta kada ito'y kumangaral daw. Di tayo kumaaglab-labes. Kadagiti ragragsak nga maaramid, kadagiti uneg, dagiti pampamilya, kadagiti uneg, dagiti pagtaingan tayo, ayayaten akakabsat. Isu nga kunana dito verse 13. Kunana dito verse 13. Kunana nga agbiag kayo natakneng kasta tao nga datilawag. Isu nga dagiti tao nga datilawag, datayo ang mamati. Datayong anak iti Diyos. Isu ako na awan tinalabes apa nagragragsak ken panagbarbartek. Awan kinaderrep ken naalas nga aramid. Awan apa ken imimon. Isu nga inton adda daytoy nalabes apa nagragragsak. Addanton ti panagbartek, addanton ti kinaderrep, addanton dagiti naalas nga mararamid. Panaggaapa, di panagkiinawatan, dagito itot aramiden iti kabusor, gaputa kayat na nga alaen, gaputa kayat na nga takawen, gaputa kayat na nga dadaelan, dahi tabiyag mo nga na espirituan, dahi talawag nga daken ka, addaken ka, kayat na nga agbyag ka iti kinasipnget, iti basol. Isu ako na dito verse 14, kakabsat, ikawes yu ket din ni Apo Yesu Kristo. Isu kumadaytoy, ti armas yu kunana, isardeng yun, apagustuan, dagdi tarigagay, dagdi bagbagiyo. Madaydayaw, tinapateg, nganagan iti Apo. Isardeng yun, kunana, isardeng yun. Ket ni Apo Jesus, isu kumati armas yu, isu nga iti daytoy, kaldawan iti Paskwa, weno kadaytoy, panawen iti pandemic, kakabsat, padasan tayo nga ikawes anang nangruna ni Apo tayo nga Yesu Kristo nga iso ti armas tayo, iso ti bilag tayo, iso ti panakabalin tayo kakabsat nga adda kadagiti biag tayo ket isardeng tayon apagustuhan dagiti dakas at arigagay dagiti bagbagi tayo madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo no daddu mga min daytoy dagiti paggugusto tayo nga nainlubungan, dagiti paggugusto tayo nga naindagaan, isu dagiti kaykayat tayo nga aramiden, isu dagiti kaykayat tayo nga ikan iti importante kadagiti biyag tayo, ket di tayo ikan iti lugar, iti biyag nga na espirituan, when biyag nga panagserbi ka ni Apo Diyos, malipatan tayo amin dagitoy, madadael amin ang dagitoy, kakabsat. Isu ako na ti sao ti Apo, isardeng yon, di pagustuanan, dagiti dakas nga tarigagay yo. Ket do pagustuan tayo, dagiti dakas at tarigagay tayo, kakabsat. Ni Satanas, maragragsakan, ket kunana, ituloy mo pa'y, aramiden pa'y. Sugsugan na tayo ni Satanas, nga mangaramid, kadagiti nga paggugusto tayo nga aramiden, kakabsat. Isu ako na ti Apo, anak ko, isardeng mo ka din, kunana, madaydayaw tinapateng nga nagan ti Apo. Ikawas mon, ikam iti lugaren ni Jesus, di tabiyag mo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. May sapay kabsat, nga awan iti lugar na kadag iti biyag tayo. When may sapay, nga adda iti tiyempo tayo, kadag iti magbagi tayo, iti ikan tayo, ti importante, dagiti magbagi tayo ket dagiti magbagi tayo laeng.
Imutan tayo na duma, dahil biyag tayo nga na espirituan. Tikkan tayo laing iti oras, panawen, ket dagiti bagbagi tayo, kabsat. Mapan tayo dito, Genesis, chapter 11, verse 4 to 7. Kitayan tayo dito, dito, panay ited, iti tiyempo, kadagiti bagbagi tayo. Dito, verse 4, kunana, kinunada ita, mangbangon tayo ti syudad, nga dan iti torre, nga dumanon ijay langit, tapnon agbalin tayo analatak, ket di tayo masina-sina iti entero adaga. So, makita tayo dahito bagi, kapsat, dahito bagi. Dagiti tao, ijay daan nga tulag, kakapsat, nakita da dagiti magbagida, ket kunada, mangbangon tayo. So, nakita da dagiti panagbiag da, nakita dan, tilaeng makita daket dagiti magbagida, laeng kapsat, iso ako na mangbangon tayo ti syudad, nga dan iti torre, nga dumanon sa di langit, tapnon agbalin tayo nga nalatak. So, kitain tayo dahito bagi kapsat, kayat na nga agbalin nga nalatak, kayat na nga agbalin nga iso ti bida, kayat na ti agbalin nga iso ti kankanayon amakit kita. Isu ti kay dayto ti kayat dayto bagi. Kapsat datay isut makankanayon amapanpansin. Ti kayat naket isulat ta ti mapadpadayawan. Isulaeng ti kayat naket isut mapapresyar laeng. Kapsat dayto bagi. Isu kay kunana nga agbalin tayo nalatak ket di tayo masina-sina iti entero adaga. Dito verse 5. Kunana, bimaba ni Yahweh, tapnon kitain na ti syudad, ti torre, binangon dagito yung tao. So, nakita tayo dito verse 5. Nakita ti Apo, noan niya ti puso ti tao, noan niya ti rikna ti tao, noan niya ti panpanunutan ti tao, noan niya ti adda iti tao. Iso kunana dito yung verse 6, kapsat. Dito yung verse 6. Kunana, kinunana, sang kamay sa dagito nga tao, ket may sa ti pagsasauda, apang rugyan, lada ito'y apang gepda nga ramiden. Kabaelan danto nga ramiden, ti anyaman akayat da. Iso nga, nakitan ti iti Apo, kapsat gaputa, kunana ije verse 4, nga kayat da ti agbalin nga nalatak. Iso nga, nakita ti Apo da ije panunot da, nakita ti Apo, no anya ti biyag da, agsipod ta sang kamay sadan dagito nga tao takayat dan ti agbalin nga nalatak. Isu nga kunana dito verse 6, kabelan danton nga ramiden iti anyaman akayat da. Isu nga anyaman akayat da, kabelan danton nga ramiden. Isu nga dito verse 7, kakabsat, kunana, bumaba tayo ket kirukiruan tayo ti pagsasauda tapnon dida agkikinawatan. Isu nga nakitan ti Apo, no anya ti mapasamak. Nakitan iti Apo no anyat maaramid. Kadagito nga tao, gaputak kayat dan, iti agbalin nga nalatak, kayat dan ti agbalin nga natanok, kayat dan iti agbalin nga nadayag, iti sangalubungan, dagito nga tao. Ngem, kuna ti Apo, bumaba tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo, tapdon kiru-kiruan tayo, riribukan tayo dagitoy, dusaen tayo dagitoy nga tao, tapnon saan ama ituloy, dagitoy apanggapda. Isong iti dagitoy, nga aldaw, kapsat, iti Apo adda ditoy, ti Apo adda ditoy, ni Apo Jesus, tapnon, kitkitain na, no anya, dayta planom itata, no anya, dayta biyag mo itata, kalakadi iti dagitoy tao dito Genesis chapter 11 nga ti panpanunutan daket dagiti laeng bukod da nga magbagi, dagiti bukod da nga pagsayaatan, dagiti bukod da laeng apagrangayan, dagiti bukod da laeng apagbiyagan, awanen iti lugar ti Apo kadagiti biyagda, ti laeng panpanunutan da siyak kukwak amin. Dagiti laeng iti panpanunutan iti tao itata. Di dapan panunutan no anya ti maitadda, maipaayda, maaramid da maipaay kani Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo.
Tilaksyon, ti mensahe itatay kabsat nga nangigan tayo kabsat kat dagiti talo ang masirib. No anyat na itadda idi kan ni Apo Jesus, idi napanda sinarungkaran, idi nasarakan da ni Apo Jesus. Insagot da kan kuana, iti balitok, insenso kan mira, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Dagiti kinabailan da nga insagot kan kuana, kabsat. Ket ti kabatgan nga insagot dagiti talo nga masisirib. Masirib dagito yung tao. Gaputa amuda ti kasayaatan nga intedda ken ni Apo tayo nga Jesus. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Umuna nga insagot da ken kuana. Umuna nga inlukat da iti puso da. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Imuna nga inaramid dagiti talo nga masisirib. Iti nasarakan da ni Apo Jesus, linukatan da di puso da, madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo, ket iti pananglukot da di puso da, nagdaydayaw da ken kuana, dinaydayaw da ni Apo Jesus, madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo, dayjay ti kinasirib, nga da kadagitoy nga tao, iso nga kadagitoy mat kumangalal daw, agbalin tayo nga masirib, iti panang celebrar tayo, iti Christmas kakabsat, lukatan tayo, ti puso tayo, kas pastreken tayo ni Apo tayo ng Asus, kat itad tayo ti kasayaatan, nga sagot tayo, itad tayo kan kuana, ti kasayaatan nga isagot tayo kan kuana, kat dayi katanukan, apan ang idaydayaw, panagyaman tayo kan ni Apo tayo ng Asus, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Madaydayaw tinapateg nganagan ti Apo. Ni Apo Jesus, kat saan ako mitkita, iti kinarang ay, saan ako mitkita, iti balegi, ngam tikit kitain ni Apo Jesus, itata, dayek kinamatalek mong agserbikan ko na, tikit kitain ni Apo Diyos itata, kat dayek kinamapatim ng agserbikan ko na, tikit kitain ni Apo Jesus itata, kat dayek biyag mo nga na espirituan, nga idaton mo kan ko na, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo kakabsat. So nga, ti kasasad, idi panawen ti panakayanak ni Jesus. Aging nga pailang itakat kasasaad pailaeng kakabsat. Ti tao panunutan na, dagiti inlubungan aragragsak. Ti tao ti panunutan na, noan niya ti maala na, noan niya ti pinagpagbalinan na analatak, no anya ti matagikwan na, kat awan ti lugar ni Apo Jesus, iti biyag na. Awan iti lugar. Awan iti lugar ni Apo Jesus, iti biyag na. Iso nga, iti daytoy, ngaldaw kakabsat, dahil panawen ni Apo Jesus, kat kaslapay laing panawen, kadagitoy, ngaldaw, nga awan iti lugar ni Apo Jesus. Ado, kunadagi sila duma, nga, kunadagi sila duma, no kumalaeng dahito'y housekeeper, wino dahito'y front desk, kat ni Apo Jesus, timayanak, mabalin nga adda kumalugar na ijay, uneg iti pagdagusan, ngem anya tinaaramid, anya tinapasamak, awan iti lugar na. Tinasyon tayo itata, napalalon iti kinangatu kakabsat, iti adal, teknolohiya, iti sangalubungan itata. Iti sangalubungan itata ket napnon kalagiti material abanbanag itatan. Isulayang iti makitkitan itata. Dagiti itata, ket awan ti lugar ni Apo Jesus. Kunak itatay, bisin iti tao kadagito yan ngaldaw. Tilang as-asikoswenda, dagiti maala da, dagiti matrabahuan da, kanda dumapay, nga kayat da, nga matagikwa, iti dahit yung alubong. Ngem ni Apo Jesus kunana, anya ti magungo na ti tao, numaala na ti so amin na kinabaknang na di ti lubong, ngem mapukaw na met iti kararwana, anyan tut pangsukat na, awan ti mabalin tayo apang sukat, kakabsat ti kararwa tayo, uray numaala tayo, ti so amin na kinabaknang, iti dahit yung alubong, mapukaw tayo met, iti kararwa tayo. Awan sarbina, dagitoy, kabsat, ang nga maala tayo. Iso nga, iti dahit adda, dagiti sumagmamano,
nga adu dagiti pagtagilakwan itata. Saan da nga usaren iti sao nga Christmas wenno Paskwa. Uray pay kadagiti advertisement kakabsat iti panawen iti November, iti December. Saan da nga usaren iti Christmas kakabsat. Ada dagiti daduma nga lugar wenno mall, hotel, kanda dumapay, nga sanda kayat nga masaktan, dahil anti-God, dahil sana mamati, iti Diyos, sana mamati kanya po tayo nga Yesu Kristo. Ket sanda nga aglako, kadag iti Christmas card, Christmas decoration, ken da dumapay. No di may i-advise kadakwada, no daduma mapanda ka dagiti mall, mapanda ka dagiti hotel, ti may advice kadakwada, ket may baga kadakwada, nga pang kablaw da, kadagiti customers da, ket happy holiday, hanga Merry Christmas. Kabsat, gapusahan na kayat nga masaktan dagiti daduma, nga saan amamati ka ni Apo tayo nga Yesu Kristo. Iso nga, nga kablawan da iti happy holiday. Ket kuna dagiti duma nga kuna isong batdan tumit nga same to you. Isu nga mas dawak idamdamo kun akpaylaeng nga iti hotel. Ket ibagada duma nga dayjay nga tao, dayjay nga kastoy. Ket ano mamati iti Christmas. So iti kablao yu kadakwada no masabsabat yu kunayo kadakwada happy holiday. So kasjay ngem kaabsat, handa kayat nga masaktan da, iti daytoy. Handa kayat nga makablawan da iti Merry Christmas. Ngem addadamet dagiti tattao, dagiti businesses, nga makinkukwa kadagit nga dagiti trabahador da, ket ibagada, nga agkablaaw da, iti Merry Christmas. Ket sanda nga ibabain, nga iti agkablaaw, sanda nga mabutbuteng, nga kablaawan ida iti Merry Christmas. Malaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Tapnon kayat nga sawen, nga kayat da nga iparang kanipakita, nga adda tilawag ni Kristo kadag iti bibiyag da. Malaydayaw tinapateg ganagan iti Apo kakabsat. Isu nga kastoy, awan iti lugar ni Apo tayo nga Jesus, iti biyag da iti tao. Isu nga napukaw da ito'y kadakwada. Isu nga pantayo da ito'y may kadua, da ito'y bendisyon ana ilabes kadakwada, da ito'y bendisyon nga saan nga naitad kadakwada. Imbes kumaapara kadakwada da ito'y nga bendisyon, ngamahaan, gaputan na ipaidam da ito'y a bendisyon kadakwada. Ipagpakita na ati pangrugyan, ket saan tayo nga amuno anyat kapanunutan, iti housekeeper, wenno ti prandes, no apay nga handang ikan iti lugar ni Apo tayo nga Jesus, wenno dagitoy nga gasawa, iti pannakayanak na kuma, iti pagdagusan ay iti nakabsat. Isu nga ti blessing kat na ilabes, na ipaidam iti dayta nga hotel, na ipaidam iti dayta nga pagdagusan, kakabsat. May sa kadagiti kang runaan a pamilyar, iti Christmas, ket dagiti eksena ti pannakayanak ni Apo tayo nga Kristo, dayanak iti kulloong, awan man la iti napintas a lugar na apagyanan na, awan iti nasaya at a lugar anakayanakan na, ni Apo tayo nga Jesus. Daytoy ti eksena, iti kaldawan, iti Christmas, wenno ti pannakayanak ni Apo tayo nga Jesus, kakabsat. Awan iti lugar na, iti pagdagusan. Isu nga ti lubong tayo, ti panawen tayo ket na ilabes, na igabes, na ipaidam, iti bendisyon, gaputik saan damanlaeng a pinastrek, ken inikan iti lugar ni Apo tayo nga Jesus. Kadagitoy nga alal daw, dagiti adu nga churches kapsat ket nasaraan da iti panagdaydayaw, gapu iti kastoy nga inaramid ni COVID-19.
gapo iti dayto inaramid ni COVID-19. Isu nga dagiti churches itata ket nakasara ngem madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo ngem ti sao ti Dios ket saan nga nasaraan madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo nalukatan ket di ti gundaway tapno iti kasta ket maipadamag mailasat ti sao iti Apo babaen kadagiti online babaen kadagiti YouTube madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo ngem ti konstitusyon tayo kabsat ket guarantee na kada tayo ti freedom of religion ket dayta ket maararamid ngem anyala ket din nga nakaladingit ta dagiti iglesia tayo dagiti simsimbaan ket nasaraan da gapu iti kastoy nga pasamak ngem mamatiak nga daytoy a COVID-19 nga inaramid ni Satanas inaramid iti Dios sungbatan to ti Dios dayta nga inaramid daytoy a pasamak gaputa iti panangsarana kadagiti uneg dagiti pagdaydayawan ket ti pauneg ti pagdaydayawan ket isu ti lugar nga pagdaydayawan dagiti anak kumay iti Dios ngagdengeg kadagiti sauna agkankanta kadagiti kankanta nga espirituan agkararagda ngem naawanen dagito naikkaten dagito ngagundaway gapo iti inaramid daytoy nga coronavirus ngem sungbatan danto day sungbatan nanto daytoy iti sangwanan ni Apo Dios ket addanto dakkel nga panusat ti Dios nga ramidan nanto iti daytoy nga pasamak gaputa napawilan dagiti anak na ngagdaydayaw ngem madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo saan nga nasaraan dagiti ngiwat dagiti adipen ti Dios dagiti anak iti Dios nga mangibaga ti mensahe tapnon iti kastaket maamuan ti sangalubungan ngadda ti Dios nga nayanak nga bugbugtong nga niapo tayo nga Jesus madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo dito Salmo 33 verse 12 kunana naragsak iti nasyon ati Apo ti Dios na naragsak dagiti pinili na ngagpaaykan kuana wenno nagasat ti nasyon ati Apo ti Dios na madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo isu nga agyaman tayo kakabsat tada tayong anak na ket ti Dios tayo nga pinastrek tayo ket isu ti Dios nga pagsarsarbian tayo isu nga nagasat tayo pay laeng iti daytoy a panawen iti pandemic madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo gaputa ti Dios tayo ket isu ti Dios tayo pay laeng nga pagsarsarbian tayo isu nga nagasat tayo naragsak tayo uray iti panawen iti pandemic madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo apay ngamin gapu ngamin ta ti Dios tayo ket isu ti Dios a pagserserbian tayo isu nga nagasat tayo iti daytoy aldaw gaputa da ti Dios tayo nga nayanak nga niapo tayo nga Jesus gapu ken gapu kanyak madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo ti kasumbangir daytoy kakabsat iti kasumbangir daytoy no that nation which no room for Jesus kakaasi nakaay-ay dayta nga nasyon, dayta nga tao nga awan iti lugar ni Jesus iti biyag na madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo iti daytoy nga daw masapul kakabsat nga saan ka kumangagbalin nga nakakaasi saan ka kumangagbalin nga agsagaba itata uray no rarangay ka uray no nabaknang ka uray no addaan ka amin ngan agbalin ka nga nakakaasi iti daytoy nga aldaw no saan mo nga pastreken ni Apo Jesus di tabiyag mo no saan mo nga ikan ti lugar ni Apo Jesus iti biyag mo may saka a nakakaasi itata iti daytoy nga aldaw may saka a nakakaasi apay ngamin a nakakaasi ka gaputa awan ti lugar ni Jesus di biyag mo gaputa awan ti lugar iti Dios iti panagserbim kan kuana ikam itata iti daytoy nga aldaw dahito ibaga ti Salmo 33, versikulo 12, nga nagasat ti nasyon at ti Apo ti Diyos na
madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo, nagasat dagiti pinili na nga agpaay kan kuana, isu nga nagasat tayo ta nagagpaay tayo nga maipaay kan kuana, madaydayaw tinapateg anagan iti Apo kabsat. Isu nga ti Dios amuna nga na Jesus ket sanda nga awaten, ti Dios ket amuna nga i-reject da isu na kakabsat iti pannakayanak na ammo ti Dios nga ni Apo Jesus iti pannakayanak na ket sandan to nga awaten. Iti Isaias chapter 53 verse 3 kunana, inuyaw ken saan mi nga inawat, inibturan na tirigat ken panagsagaba, awan kimita kan kuana, dimiing kaskaso kaslaawan sarsarbina. Isu nga naipadto daytoy kabsat, daya saan apan nakaawat, niya po tayo nga sus, iti lugar, iti pagdagusan. Isu ako na inuyaw kan saan mi nga inawat, inibturan na tirigat, di panagsagaba, awan kimita kan kuana, dimiing kaskaso kat awan sarsarbina. Iti kinapudno na, kabsat, awan ti lugar, iti pannakayanak ni Apo Jesus. Dahito iti pagilasinan, nga awan ti lugar ni Apo Jesus, iti sangalubungan. Awan lugar ni Apo Jesus, iti lubong kakabsat. Isu nga sanda nga inawat, ti pannakayanak na, in-reject da, uray pa iti pannakatay na. Anya iti natagda ni Apo Jesus, kani Poncio Pilato, iti ang desisyon kat sinalsod ni Poncio Pilato, kadang iti tao, anya di kayat yo, nga mawayawayaan ni Jesus when ni Barnabas, kunada, mailan sa iti cross, kasta timpukpukaw, dahil iti tao, idi kan ni Apo Jesus, iso ako na dahil iti tao, mailan sa iti cross, reneject da, kaya da, nga mapapatay, mailansa ni Apo tayo nga Jesus, ay ayatan na kabsat, iso nga, manipod pan na kayanak na, manipod iti papatay na, in-reject da iso na, sanda inawat ni Apo Jesus. Ngayon iti tingal daw, kakabsat, iti sanda pan na kayanak, iti sanda nga panangawat ni Apo Jesus, nagulimek, ijay cross, nagulimek. Ti panagulimek na, ureno idip, pinainom da, iti suka, pinainom da iti napait, iti inlook da iti suka kapsa. Awan nagsaan nga nagsasao. Ngem iti inwaras na, inkita na, dagiti matmata na, iti aglawlaw na, kinuna napailaeng iti ama nga nailangitan, ama pakawanem ida. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Madaydayaw tinapateg nganagan ti Apo. Kabsat, kasta ti kinabaknang ti ayat iti Diyos, iti sangalubungan, iti panangitad na ti anak na nga bugbugtong nga na po tayo nga Jesus. Uray no i-reject tayo isuna, uray no saan tayo inawat isuna. Ay ayatan na tayo pailaeng, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Ti saludsud, itatay tinatingal daw. Is there any room for Jesus for you? Dahil iti salusod, adda ka di ti lugar ni Apo Jesus, kan ka iti biyag mo iti dahil tingal daw. Adda ken ka ti sumbat, no anya ti ibagam, no anya ti makunam, iti dahil tingal salusod. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo kabsat. Mabalin tayo nga tanga itad kani Apo Jesus, iti kwarto, when lugar, na kadagiti puso tayo. Kunak itatay, na Apo Jesus, agtuk-tuk-tuk, kadagiti ruangan, dagiti puso tayo. Sagtunggal may sa kumakada tayo, i-consider tayo kuma. Nga pastor ka, ni Apo tayo nga Jesus, kadagiti puso tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ti tao padasan na nga awanen ni Kristo, iti tiyempo ti Christmas. Hanlang iti tiyempo ti Christmas. Uray pa yan, iti tiyempo ti pandemic. Iti tao padasan na nga awanenan ni Kristo. Ni Apo Jesus, iti biyag na. Iti panawen ti pandemic. Ngam ko mga kasta, kapsat, dagiti panpanunod tayo, saan tayo ko mga tagi awanen. Ni Apo Jesus, kadagiti puso tayo itata.
Ato dagiti mga ibaga, ngawan iti lugar iti Diyos, dagiti biyagdan, gapo iti kastuyan a modernon iti panagbiag. Modernon iti panagbiag. Managin bubuko danen a panagbiag. Kasto iti panunot iti taon kadagitoy nga daw. Kunada sandan ang masapul iti paglintegan iti Diyos. Sandan ang masapul ti ayat iti Diyos. Sandan ang masapul ti panagsakripisyo na po tayo nga sus. Handaan ng asapulan daytoy. Kadagiti bibiyagda kakabsat. Gaputa moderno kanon ti panagbiyagen. Kadagitoyan nga daw. Ngam amuyo kadi kakabsat. Ti Diyos tungpalen na ti karina, ngagsubli, gapu kada tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo, dayjay ti urayan tayo itata. Dayjay ti urayan tayo itata. Dayjay karina, ngagsubli na, kat tungpalen na dayta, naipadto ti panakayanak na, kat natungpal dayta, kat ti panakaipadto, ti panagsubli na, matungpal dayta. Ibaga ti pasat ti nasantuan nga surat, nga ti langit kandaga mapugaw to, ngam dagti saok mataginayon danto, madaydayaw ti napateg, nga nagan iti apo kakabsat. Isong nga ti daytoy daw, pakdaaran na tayo, ti sao ti apo, awatan tayo kuman, ni apo tayo nga sus, akas manugbot kan mangisalakan kada tayo kakabsat. Tasaan tayo nga amuno kaanot panagsublina, wenno saan tayo nga amuno kaanot, maudi nga angas dagiti biyag tayo. Dahil ito lang doon nga banag, kabsat. Saan tayo nga amo, no kaano, ti panagsublina, tapnon umay na tayo alaen. May kadua, saan tayo nga amo, no kaano, maudi nga anges, dagiti biyag tayo. Amangan numaladaw, at danto aldaw, nga agpatingkat ti Diyos, kat kunana. Awanen ti kundaway mo. Gusto da ito yan. Mabalin ako nanto ti Diyos, tama na. Isong ay ito yung aldaw, kakabsat. Ilawlawa tayo ti agpanunot. Tapno ni ti kastay kan tayo ti lugar ni Apo Jesus kadig ti biyag tayo. Iti John chapter 3 verse 36. Kunana. Adda pang ti siya sino man ang mati ti anak, maadan iti biyag, ngagnanayon. Siya sino man adi agtulnog iti anak, dinanto maragpat iti biyag, no dikat agtalinaed ken kuana iti pannusa iti Dios. Ulitek kadi kakabsat daytoy, sao ti apo daytoy, saan nga sao ni Pastor Garcia daytoy, ngem sao ti apo daytoy, mensahe na ken ka, mensahe na kada tayo amin, iti daytoy aldaw ket kunana, ti siya sino man amamati ti anak, maaddan iti biyag, nga agnanayon. Siya sino man adi agtulnog iti anak, dinanto maragpat ti biyag, no dikat agtalinaed kan kuana iti pannusa ti Dios. Madaydayaw tinapateg nganagan iti apo. Iti daytoy nga aldaw, kakabsat, ni Apo Dios, ni Apo Jesus, dandanin umay. Mamatiak, dagiti mangas kasabat ti Dios, ibagada, asidegen tiya ay na, iso nga iti daytoy met ngal daw, ipatalgad ko nga ibaga, nga si degen tiya ay ni Apo tayo nga Jesus. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Umay ni Apo Jesus. Iso nga iti daytoy ngal daw, we are the innkeeper of our hearts and our lives, kakabsat. Datayo ti agay aywan kadagiti puso tayo. Dagat tayo, dagiti agay aywan iti biyag tayo. Ti saludsod itata, adda kaditi lugar ni Apo Jesus, ken ka iti biyag mo itata. Ulitak manen, ket kunak itata, sikat imang sungbat iti daytoy. No adda lugar na wenno awan. Ngem sapay kumata, adda ti lugar na ken ka. Han mo kumangay bagbaga, awanan ti lugar na kanyak. Napunon ti lugar na iti pusok, awanan ti lugar na kanyak. Kami ti daytoy daw, kakabsat, di lang kadi mabalin nga aramidan taman, mga aramid taman ti may sa lugar, ni Apo Jesus, di tapusom, di tabiyag mo itata. Tapnon ikantaman ti lugar, ni Apo Jesus, di tabiyag mo. San na kayat nga mapukaw ka? San na kayat nga madadahil ka?
Kayat naka nga isalakan ni Apo Jesus. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Isungasan mo kung mga ibagbagay itata, iti dahit yung aldaw, awan lugar na kanya. Awan tiyampok itatang aldaw, nasapa pa dya ito'y. Ngam kabsat, nayanak ni Apo Jesus, gapukan ka. Nayanak ni Apo Jesus, gapukan na tayo. Sandaman nga inikan ti lugar na idi, adat iya unag ti pagdagusan, idi dumagos dahit iti pagdagusan. Ngam iti dahit yung aldaw. Agtuk-tuk-tuk. Na Jesus, di tapusom, kat pastrekem kuma, awatem kuma, akas manubot ken mangisalakan mo. Kat kunam kuma iti dahit yung aldaw. Agsaw ka kuma, kat kunam Apo Jesus, awatan ka, akas manubot ken mangisalakan ko. Dawatek nga pakawanan nak, dalos anak, kat kayat kun ngay suko ti biyag ko ken ka. Hallelujah, dayta kuma. Ti kararag kan dawat mo, ita ken ni Apo Jesus, ken ni Apo Diyos, itatay iti dayto yung arabi, iti dayto yung aldaw, madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Agkararag tayo kadi, Lord, iti dayto yung aldaw, Apo, nagsao ka kada kami. May mapan iti awan lugar ni Apo Jesus. Gam Apo iti dayto yung aldaw, dawatek man kadikan ka, o Diyos. Lukatam man kadi, dagiti panpanunot mi, lukatam man kadi, dagiti puso mi, Apo. Tapnon san ikan mi kumati lugar ni Apo mi nga Jesus, kadagiti biyag mi. Ikan mi kumati lugar ni Apo Jesus, kadagiti puso mi, tapnon pastrekan mi kumaysuna, Lord. Madaydayaw tanapatig nganagan mo. Lord, ti panawen mi, tatakat panawen. Dagiti adu nga panagdandanag, panagbutbuteng. Panawen dagiti adu, kasaksakit. Ngam dawatan mi kadi, Apo Diyos, nga salakniban na kami tipan nakabalin mo, Apo Diyos. Tapnon dayay kadi imayam, dayay kadi misyon mo. Panang subot mo, panang isalakan mo kada kami. Apo, pastrikan mi kumakadagiti puso mi ni Apo mi nga Jesus, sakbay nga maladaw. Madaydayaw tanapatig nganagan mo, madaydayaw ka. Lord, madayda ka di pa, nagdi kakapsat, nagdagdaggag itata, nasaan pa nga na isalakan. Isalakan mo kadida, da kumatilugar ni Apo mi nga Jesus, kadagiti puso da, madaydayaw dahi tanapatig nganagan mo, Apo. Bendisyon ang met nagdi kakapsat. Apo, nga masaksakit itata. Anyaman ka di da nga sakit, nga sagsagabayan da sa dinuman nga lugar itiyan da. At dadaman ka dagiti hospital. At dadaman ka dagiti pagtaingan da sa dinuman nga lugar itiyan da itata, Lord. Dawatik kadikkan ka o Diyos nga patay mo kadi dahi taman nakabalin nga imam kadakwada tapnon agaramid ka kadi kadagiti nakaskas daw kat agasam kadi ikatem kadi dahi nga sakit nga da kadakwada kaputidagan niya po mi Jesus. Madaydayaw dahi tanapateg nga nagan mo, Apo, madaydayaw ka. Bendisyon ang met dahi kapsat nga nagdengeg kada kami iti dahi tingal daw. Apo, patid karem dagiti pamati da. Sapay kadi o Diyos nga salaknibam ida. Tulungam kadida, idalan mo kadida. Kat o Diyos, agbiag da kung mga matalek, iti panagserbida kan ka, kat agtalined da kumaapo Diyos, kadagiti tenga, dagiti pagayatam. Madaydayaw dahi tanapatig nga nagan mo, Apo, madaydayaw ka. Bendisyon am tisag tunggal may sakada kami, kat iti dahi tunggal daw, Apo Diyos, ikan mi kumat, iti lugar ni Apo Jesus, kadagiti puso mi, kat isu kumat, ikang runaan, Apo Diyos, nga adda nga agbiag, kada iti puso kan biag mi, kat isuti kan mi ti lugar na anapateg, kada iti biag mi.
madaydayaw day tanapatig ganagan mo Apo madaydayaw ka. Apo kukam ti sa amin adayaw gloria kan panagyaman. Amay gapu tinagan na asus nga po mi dawaten mi amin dagitoy. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory to God. Glory to God.